nei ai le o le igoa lea Sala na mafua mai i le vaitaimi tonu lava lea i se vaitaimi o le 2000. 2001 faasolo mai lea na aumai ai ia malaga foi na a talapu foi na e lakapia Samoa. Lea mai ai auala malava, au mai Savaii, o au mai Upolu, ia au mai na talapu nuu taitasi foi nei, na mai la ia i lea na mai i Niu Sila. Mai taimi na, o ina la lea na matou faaea ai loa le tala lea i ai, faafetai ia Papa Stui ua maua le avanoa. Ia ua mautinoa foi malaga na Sala, na matou omai i malaga na e sosoo lava tausaga o malaga na Sala e afaafa le pe na o le $200 e alu tamaitiiti e sue. Ia ona faamoemoe laia e sau i sau i a vaitaimi o Polinisia. Ona foi atu laia e totogi le pasese, o totogi laia, toe totogi ia. O le tala masani a Sala, ia e o isi e o i ai pe foi la o ia o au ia na na ou visa $80 na totogi Sala. E foi atu loa le totogia loa laia le tupe Polinisia le tutuli ai. Ia matou faaea loa le igoa na mea ia au popole o lea e i ai Papa Stui. O se mea taua tele na vaitau Sala aua e toatele tupulaga o so tatou atunuu. Sa maua ai faamanuiaga faapea o isi maua atu ai maua latou taitoalua ma nonofo ai i Niu Sila. Maua ai latou o faamanuiaga faapena na maua i le vaitaimi o le toeaina. Ia mautinoa oe, o ai e totogia? Na totogi e le Malo. Ia a o faamanuiaga na tatala mai ai le avanoa i lena vaitaimi, i mo talapu taitasi foi na le maua le avanoa e aumai ai tamaiti e taaalo, e taaalo faatasi ma tamaiti ia e taaalo atu i Niu Sila lea e vaai atu o atu latou ata i luma o TV. O ina la lea e mafua mai ai le igoa lea na matou faigoa ai, ia aua tatou te popole loa i ai Papa Stui. I lena vaitau Sala, a o le manaia ia o le o lena vaitaimi Sala aua e faalelei lava tausaga sosoo fai le mea na alu i Tutuila, o i Tutuila alu Tutuila mai o mai Niu Sila, ia foi atu, ia oo i le isi tausaga, ia o faifai lava ia o mai mai Papa Stui, ia e matuai nau lava le mea lea. Ia o ina Sala, o le manaia foi le ia faamanuiaga na fai foi e le afo i le tatou Vaega Faaupufai. I lena vaitaimi e moi lava sa ia e toe te le o iloa i le taimi na po o le mea o sa o Pelesitene le toeaina i le taimi na i le Iuni Lakapi a Samoa po o le taimi na o la e Palemia. Ia aua e le upu moni lava, ia e le mafai ona fai e le tatou Iuni Lakapi ona aumai ni talapu toatele faapena i fafo.